Таатта Ытык Күөлүн олохтооҕо ыарахан уйуктаах массыынанан ыраах айаҥҥа сылдьар суоппар Сергей Игнатьев бүгүн төрөөбүт күнэ. Дьиэ кэргэнэ доҕотторо бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэ бастыҥын тиэрдэллэр, салгыы биир идэлээхпит сюжеттарыгар көрүөххэ. Сергей Игнатьев үйэтин сааһын тухары суоппарынан үлэлээн кэллэ. Бастаан 1981 сыллаахха сельхозтехника тэрилтэтигэр ЗИЛ массыынаҕа суоппардыы киирэр. Таас балыыһа оскуола курдук улуус улахан тутууларыгар күнү-дьылы аахсыбакка таһаҕас тиэйиитигэр үлэлиир. Бу түмүгэр кини үс төгүл оройуон чемпион суоппарын үрдүк аатын ылан турар. Оттон 1990 сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр тэрилтэтэ суох хаалаллар. Салҕыы суолу тутар, өрөмүөннүүр учаастакка үлэлиир. Украина курдук ыраах сиртэн крас массыыналары сүүрдэн аҕалан турардаахтар. Кэлин индивидуальнай предприниматель быһыытынан айанныыр. Республика бары улууһун кэрийэн, айаны-сырыыны эҥэринэн тэлэн кэллэ. Суоппар массыынатын көрүнэрин таһынан, бэйэтин доруобуйатын эмиэ көрүнүөхтээх, тымныыттан харыстана сылдьыахтаах диэн санаатын үллэстэр. Киһи эдэр киһи биһи э ньычаас киириэм диэн баран көлүөһэ доротта таххан баран кырыа боҕо буолан тоҥон аайы киирэн ол онно киһи кыыстарар бу. Ону хоппороттон пропорциональный гидэ диэн сүһүөхтэри сиһин биир гаджабба. Ону ол дигинен эмтэнэ сылдьыахха наада холобура айанын айаннаабат иһин кэмҥэ распутица иһин кэмигэр мин абалаахха хаста да сылдьыбытым ол абыраабыта сиспитэ бадараан үчүгэй эбит. Сергей Павлович төрөппүт уолун кыра эрдэҕиттэн бэйэтин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьан суоппар идэтигэр уһуйбут. Аҕа киһи билигин уолун үлэтинэн-хамнаһынан киэн туттар, астынар. Миин кытта кыра эрдэҕиттэн ырыттаҕа дии. Айаннаһан, онтон Бэрхайааҥҥа баран Уралынан чох тиэйэн бэйэтэ Нестория Виталийдиин уонна Чокуурдааҕынан иинэн-хотунан барытына сылдьыһан кэм уолбутурдаа дии. Билигин бэйэтэ массыыналардаах көмүсчүттэргэ үлэлиир. Таатта суоппардара өссө 2000 сыллаахха түмсэн республика таһымнаах ыһыах ыһан турардаахтар. Никифор Кутугутов салайааччылаах Таатта дальнобой түмсүү оччоттон баччаҕа диэри таһаарыылаахтык үлэлээн кэллэ. Быйыл иккис эсквердэрин тута сылдьаллар. Түмсүүлээх диэн үчүгэйэ диэн холобура эн биир улахан тэрилтэ курдук ойуурдаах хобоохтобат диэбит курдук бэйэ-бэйэни өйөһөр буоллахпыт. Онно хатар Никифор Котокуутап алдьархай үлэһит киһи бэйэтэ ити аҥардас бэйэтэ проектаан бэйэтэ быйыл ити Батапаакка хаччы көрүлүннэ ол онно ити бэйэтэ дьону мунньан уонна эккирэтиһэн наҕараада да биэртэлиир үлэлээбиттэрин онон билэллэр кырдьар хаастарыгар өйдөбүнньүк хаалар буолла уонна кинигэ таһааттарбыппыт Таатта дальнобой диэн. Сергей Павлович 42 сыл устата биир да кыһыны көтүппэккэ Харбалаахтан таас чоҕу таһар. Бу айан киниэхэ төрөөбүт дойдутун Амма улууһун санатар. Дойду ахтылҕана ырыа буолан ылланар. Үүрүдүбэр күөх халлааны күлүмэр кылбаҥны көтөллөр хоптолор Алгыс тыал кэриэтэ кинилэр айаҥҥа угуйар курдуктар. Бу курдук бүгүн Алампа төрөөбүт күнүгэр Сергей Павлович 62 хаарын көрсөр. Дьиэ кэргэн өйөбүлүнэн, айаҥҥа көрсөр аламаҕай санаалаах дьон көмөтүнэн, чугас доҕоттор сүбэлэринэн үлэ таһаарыылаах буолар. Кинилэргэ махталым улахан диэн санаатын үллэһиннэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров Саҥа күн, Таатта. Кустаадыах саарга үөнүгэр. Сергей Павловичка үөлээннээҕэ эмиэ эҕэрдэтин ыытар. Ол курдук күндү үөлэннээхпин Таатта улууһун Ытык Күөл олохтооҕун Игнатьев Сергей Павловиһы 62 харгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Өссө да өр сылларга уруулгун эрийэ сырыт эҕэрдэни кытта үөлээннээҕин Винокуров Иван Иванович 1983 сыллаахха автошколаны бииргэ бүтэрбиппит. Онтон ыла уруулбутун ыһыкта иликпит. Көнө суолу баҕарабын диэн баһастарда Иван Иванович эҕэрдэтин тириэрдэр. Маны эттэххэ. Эттэхтэрэ дии, үлэ киһини киэргэтэр диэн. Кырдьык, маннык курдук Сергей Павлович холобурун көрөн, хас биирдии бэйэбит үлэбитин таптаатахпытына, үлэбит да таһаарыылаах буолар уонна туораттан көрөргө даҕаны үчүгэй. Онон Сергей Павловичка өссө төгүл уруй-айхал, эҕэрдэ буолуохтун.